Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no, uas nej los pab txhawb nqa kuv Dib Thoj channel ntawm no los tas li yom. Yog li ntawd hnub no kuv Duab Thoj yuav los muaj ib txoj neej neeg muaj lub npe hais tias zoo siab wb tau los ua niam txiv ib zaug, tab sis tu siab wb ua neej tsis kawg, pub rau peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus tau mloog. Txawm hais tias kuv ho muab hais tsis tau zoo los thov zam lub txim pub rau kuv thiab na yom. Yog li ntawd txoj neej neeg ntawm no tuaj ntawm ib tug tij laug muaj lub npe hais tias Tsim Xyooj, nyob rau sab teb chaws Xam Tawb. Yog li ntawd kuv yuav los muab tham lub hauv paus kom tis lub ntsis. Yog li ntawd koj txoj neej neeg ntawm no koj kuj sau tuaj hais tias koj tu siab uas koj tau los hlub nrog koj tus hlub ib zaug, tiam sis koj ho tu siab ua lub neej tsis kawg no na yom. Yog li ntawd txawm tias kuv hais tau tsis zoo no los thov zam lub txim thiab kuv ho ua tsaug tag ntau uas koj ho tseem muab tuaj rau kuv pab hais thiab na yom. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los muab koj txoj neej neeg los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke na. Txoj neej neeg ntawm no muaj lub npe hu hais tias Tsim Xyooj no na yom. Nyob li ntawd Tsim Xyooj tus hluas nkauj los yog tias Tsim Xyooj tus poj niam muaj lub npe hu hais tias Nkauj Nyuam Thoj no na yom. Yog li ntawd lub neej thaum pib mus rau thaum xaus, thaum pib Tsim Xyooj yog ib tug hluas nraug tau hlub thiab nyiam Nkauj Nyuam Thoj heev li. Nkawd tau ua nkauj ua nraug los tau li peb lub xyoos. Yog li ntawd nkawd tau sib hlub thiab sib nyiam kawg nkaus li. Tab sis zoo li Nkauj Nyuam Thoj niam thiab txiv thiab lawv cov kwv tij tsis pom zoo Nkauj Nyuam Thoj yuav Tsim Xyooj. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau ua nkauj ua nraug los tau ob peb lub xyoos lawm. Tsim Xyooj thiaj li tau hais rau Nkauj Nyuam Thoj hais tias, Nkauj Nyuam, wb ua nkauj ua nraug sib hlub los ntev ua luaj li no lawm, es koj puas kam mus nrog kuv nyob na? Nkauj Nyuam Thoj tau hais rau Tsim Xyooj hais tias, Kam kawg os txiv, tab sis kuv yog kuv niam kuv txiv ib tug ntxhais thiab peb lub neej txom txom nyem xwb es xyov koj puas yuav hlub kuv tiag. Tsim Xyooj tau teb rau Nkauj Nyuam Thoj hais tias, Qhov ntawm koj kuv tsis xyeej os, tsuas yog koj hlub kuv tiag xwb, thiab kuv los yeej yog ib tug neeg txom txom nyem thiab xwb. Tab sis qhov kuv yuav xav teb rau koj, vim yog kuv yog kuv leej niam leej txiv ib tug tub ntxawg, yog koj yuav kuv lawm yuav tau mus coj kuv niam thiab kuv txiv. Yog li ntawd koj puas yuav kam mus hlub tau kuv niam thiab kuv txiv mas los? Nkauj Nyuam Thoj tau teb rau Tsim Xyooj hais tias, Tsis ua li cas li os, koj niam koj txiv xwb kuv tsis xyeej os los yog kuv hlub koj lawm ces kuv yeej yuav hlub koj niam koj txiv ib yam nkaus li thiab. Vim kuv xav lawm hais tias muaj koj niam koj txiv yug koj thiaj li muaj koj los hlub kuv ne los. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau zoo siab heev li, nws thiaj li tau teb rau Nkauj Nyuam Thoj hais tias, Ua tsaug nawb, ua tsaug uas koj tseem tsis xyeej kuv niam kuv txiv thiab koj tseem kam mus ua ib tug nyab zoo hlub kuv niam kuv txiv nawb los. Nkauj Nyuam Thoj tau teb rau Tsim Xyooj hais tias, Tsis ua li cas li os, yog wb sib hlub lawm ces wb yeej yuav hlub wb niam wb txiv ib yam nkaus, vim koj twb yog tus tub ntxawg, yog kuv yuav koj lawm kuv twb yuav mus yog koj tus nyab ntxawg. Yog li ntawd wb twb yog tus kawg yuav los coj niam thiab txiv, yog wb sib yuav tau wb mam li hlub nkawd os. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau teb hais tias, Ua li ntawd, yog li tos lub 12 hlis kuv mam li tuaj yuav koj nawb los. Ces Nkauj Nyuam Thoj tau teb rau Tsim Xyooj hais tias, Ua li ntawd os. Ces hnub lub 12 hlis, vas thib 12, ces Tsim Xyooj thiaj li tau tuaj mus coj Nkauj Nyuam los nrog Tsim Xyooj nyob lawm. Yog li nkawd kuj los ua lub neej sib hlub thiab. Thaum nkawd pib nkawd lub neej kuj txom txom nyem thiab, vim Tsim Xyooj niam thiab txiv los kuj yog ib yim neeg txom txom nyem thiab xwb, ho Nkauj Nyuam niam thiab txiv los kuj yog ib yim neeg uas txom txom nyem thiab xwb. Yog li ntawd nkawd kuj tau los sib sau ua lub neej, nkawd kuj los khwv tau muaj txhua yam thiab, nkawd kuj los khwv tau vaj tau tsev zoo xws li li teb chaws thiab kuj los khwv tau tsheb tau tsiaj, tu tau tsiaj tau txhu, vim nkawd lub neej nyob yog ib lub neej nyob rau toj siab xwb. Ces nkawd lub neej khwv nyiaj khwv txiaj kuj yog khwv hauv daim liaj daim teb los yog tias tu tsiaj tu txhu muag xwb no na yom. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li tau los khwv muaj ib lub tsev. Nkawd lub tsev xws li tias nkawd tau ua tau ib zaug ces nkawd lub tsev kuj hais tias lawv saib kuj hais tias tsis zoo thiab no na yom, ces nkawd tau mus ua rau lub thib ob thiab. Yog li ntawd lub xyoo ntawd nkawd kuj ua tau ob lub tsev no na yom. Ces nkawd kuj los ua lub neej xwm teb xwm chaw thiab nkawd kuj sib hlub xws li teb chaws thiab yom. Thiab Tsim Xyooj tau hais rau Nkauj Nyuam hais tias txawm yuav muaj ib lub rooj nyob rau qhov twg, rooj noj rooj haus nyob rau qhov twg los zoo nkaus li nws yeej tsis nco qab yuav ntshaw lwm tus tus niam tsev. Nws yeej pom tau hais tias Nkauj Nyuam yeej yog ib tug niam tsev zoo rau nws lawm. Ho Nkauj Nyuam los nws yeej hais rau Tsim Xyooj hais tias txawm yuav muaj ib pluag muaj lub rooj loj, tib neeg yuav coob npaum li cas los nws ntsia Tsim Xyooj yeej yog ib leej txiv uas zoo tshaj plaws rau Nkauj Nyuam lawm. Yog li ntawd nkawd kuj yog ib nkawm niam txiv sib hlub tshaj plaws li. Tab sis tu siab tshaj plaws ib qho uas nkawd los sib hlub tsis tau muaj pes tsawg xyoo, nkawd kuj los muaj ob peb tug me nyuam lawm thiab. Yog li ntawd muaj ib hnub Tsim Xyooj thiaj li tau hais rau Nkauj Nyuam hais tias, koj niam, wb ua lub neej nyob khwv khwv kawg nkaus li, wb tsuas yog niaj hnub mus ua laj kab nyuj zov rau wb tej tsiaj xwb, thiab wb niaj hnub mus ua teb xwb ces kuv muaj ib co phooj ywg tau yaum kuv hais tias kom kuv nrog lawv mus ua lag luam es seb puas tau nyiaj me ntsis no, koj xav li cas xwb os? Ces Nkauj Nyuam tau teb rau Tsim Xyooj hais tias, koj txiv, kuv lub siab xav ces kuv xav hais tias txoj kev ua lag luam ntawm no yog ib txoj kev uas nws tsis zoo, vim kuv pom coob leej coob tus los lawm, yog hais tias leej txiv mus ua lag luam muaj muaj nyiaj ces yuav yuav niam yau thiab tham hluas nkauj xwb. Yog ib tsis tham hluas nkauj thiab yuav niam yau ces yuav ua ib tug neeg lwj neeg liam, quav yeeb quav tshuaj li ntawd xwb es raws li kuv xav ces kav liam koj tsis txhob mus, wb twb muaj tej tsiaj coob coob ces wb ob leeg lam mus yug wb tej tsiaj ntawd thiab wb lam mus ua teb me me li ntawd xwb, es wb lam nyob li no xwb los tsuas yog muaj koj nyob nrog kuv wb ob leeg ces txawm wb nyob hauv daim liaj daim teb xwb los yeej zoo zoo siab lawm. Kuv xav hais tias cia koj tsis txhob mus zoo dua no. Ces Tsim Xyooj tau hais rau Nkauj Nyuam hais tias yeej yog thiab mas, tab sis wb lub neej txom txom nyem ces cia wb, koj nyob es kuv nrog lawv mus seb puas tau txiab puas nyiaj me ntsis los wb yuav tsiaj ntxiv kom txaus wb ua ib lub xab nab yug nyuj li ntawd yom. Ces Nkauj Nyuam thiaj tau teb rau Tsim Xyooj hais tias nws tsis pom zoo. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau cem ib los rau Nkauj Nyuam hais tias ib tug poj niam uas tsis paub nrog ib tug txiv neej sab laj nrog txoj kev ua lag luam, ces ntshe nws yuav tsis yuav, nws yuav mus yuav ib tug niam yau kom txawj nrog nws ua lag luam. Yog li ntawd thaum Nkauj Nyuam los hnov lo lus uas tus txiv uas yog Tsim Xyooj tau hais li ntawd, nws kuj tu siab kawg thiab nws kuj xav lawm hais tias ua cas kuv hais rau qhov zoo xwb es nws tseem hais li ntawd thiab, ces zaum no kuv mam li ua txhua yam raws li nws hais, tsuas yog wb lub neej txhob muaj kev sib cav sib ceg xwb, vim nkawd twb muaj muaj kev sib cav sib ceg ntau ntau zaus qhov uas Nkauj Nyuam tsis pom zoo rau Tsim Xyooj mus ua lag luam nrog tej phooj ywg li ntawd lawm. Ces zoo nkaus li niam pog txiv yawg kuj tu siab hais tias ntshe tsam nkawd ob tug nyab tsis nyiam niam pog txiv yawg es nkawd thiaj li sib sib ceg li ntawd no na yom. Ces Nkauj Nyuam tseem xav hais tias ua cas yus sib hais yus lub neej kom zoo xwb los zoo nkaus li tej laus tsis nkag siab ces lawv kuj xav hais tias tsam yog yus tsis nyiam lawv thiab. Yog li ntawd hnub no mus kuv mam li ua txhua yam raws li Tsim Xyooj hais, tsuas yog wb lub neej txhob muaj kev sib cav sib ceg xwb no na yom. Yog li ntawd ces Nkauj Nyuam thiaj li pom zoo rau Tsim Xyooj mus ua lag luam nrog cov phooj ywg li ntawd. Ces muaj ib hnub Nkauj Nyuam thiab Tsim Xyooj nkawd tseem mus yuav khoom nyob rau tom ib lub taj laj Nplog. Yog li ntawd thiaj li tau mus ntsib rau tus phooj ywg Nplog. Tus phooj ywg Nplog thiaj li tau hais rau Tsim Xyooj hais tias kom mus ua lag luam, txoj lag luam no tau nyiaj zoo heev. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau los tsev, thiaj tau kom Nkauj Nyuam nkawd los tsev los txog, thiaj li kom Nkauj Nyuam ua su rau Tsim Xyooj noj. Yog li ntawd Nkauj Nyuam thiaj li tau muab ua ib pluag su rau Tsim Xyooj noj tag, nws thiaj li tau mus tu Tsim Xyooj lub hnab thiab tu cov khaub ncaws rau hauv lub hnab. Thaum Tsim Xyooj yuav mus ntawd Nkauj Nyuam nkawd thiab Tsim Xyooj nkawd kuj tsis tshuav nyiaj li lawm. Yog li ntawd Nkauj Nyuam thiaj li tau mus txais nws ib tug phooj ywg 5 xees nyiaj coj los rau Tsim Xyooj mus ua lag luam. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau hais rau Nkauj Nyuam hais tias, koj txais 5 xees nyiaj rau kuv lawm ces koj nyob, yog hais tias muaj leej twg yuav wb tug me es no ces koj muab wb tug me es muag rau Pauj koj tus phooj ywg cov nyiaj ntawd. Ces Nkauj Nyuam thiaj li tau teb hais tias, ua li ntawd os, suav yog muaj qhov rau koj mus lawm xwb, kuv nyob kuv mam li txhawm rau lawv os. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau mus lawm. Lub sij hawm nws tawm tuaj mus ua lag luam nrog nws cov phooj ywg ntawd, twb yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj tav su pab mas li ntawm qhov 2 moos lawm. Yog li ntawd thaum Nkauj Nyuam tu Tsim Xyooj lub hnab thiab muab lub hnab rau Tsim Xyooj sia ntawm duav, Nkauj Nyuam tau teb hais tias, koj mus nyob rau hauv nroog neeg loj thiab, nroog loj thiab neeg coob coob, koj yuav tsum khaws koj lub hnab kom zoo nawb, es thiaj li tsis muaj leej twg nyiag tau koj cov nyiaj, koj thiaj yuav tau nyiaj mus yuav noj yuav haus taug kev nawb los. Ces Tsim Xyooj tau teb hais tias ua li ntawd os. Yog li ntawd Nkauj Nyuam thiaj li tau muab lub hnab coj los rau Tsim Xyooj sia ntawm lub duav. Thaum nws muab lub hnab sia rau ntawm Tsim Xyooj lub duav thiab nws tu Tsim Xyooj cov khaub ncaws rau hauv nws lub hnab tag lawm, zoo nkaus pom tau hais tias Nkauj Nyuam kuj nco Tsim Xyooj kawg, lub siab kuj tsis xav kheev rau nws mus ua lag luam li, vim mus ua lag luam nyob rau txoj kev deb, yuav mus li xya yim lub hlis ntawd, xya yim hnub ntawd mam li tau los. Yog li ntawd Nkauj Nyuam thiaj li tau hais ib los rau Tsim Xyooj hais tias, koj txiv, cas zoo nkaus li kuv mob mob taub hau es kuv xav hais tias koj txhob mus puas tau os. Tsim Xyooj thiaj li tau teb rau Nkauj Nyuam hais tias, koj ruam los cas twb yuav mus lawm koj tseem hais ua hais no kom nyuaj siab thiab. Ces Nkauj Nyuam thiaj li hais tias, kuv lam sab dag koj xwb mas, es kav tsij mus. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau tawm mus caij tsheb mus lawm. Thaum Tsim Xyooj caij tsheb mus lawm, Nkauj Nyuam kuj tau ntsia ntsia nws mus ploj rau tim txoj ncauj ke lawm, ua rau nws kuj kho siab thiab hnub ntawd nws kuj nyob tau ib hnub kho siab kawg li. Yog li ntawd Tsim Xyooj tuaj mus tsis tau ntev pes tsawg hnub xwb, tseem hnov hu xov tooj los hais tias nws twb tuaj mus txog rau hauv nroog loj lawm. Yog li ntawd Nkauj Nyuam thiaj li zoo siab hais tias, koj twb mus txog rau hauv nroog lawm, ua li ntawd koj noj dab tsi thiab koj nyob li cas xwb? Ces nkawd kuj tau sib hu xov tooj sib tham xov tooj. Yog vim xyov yog ua li cas zoo nkaus li nkawd kuj sib nco kawg nkaus li lub sij hawm ntawd no na, yog raws li Tsim Xyooj koj hais tuaj ntawm no. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau hais tias, kuv noj zaub kib li ntawd thiab tuaj txog hauv nroog no khoom noj ntau ntau yam thiab pheej pheej yig, nws tsis zoo ib yam nkaus li nyob pem koj, koj niam no. Ces tus Nkauj Nyuam kuj teb hais tias, los ua li ntawd os, ces mus txog lawm es kav tsij noj nawb no. Ces Tsim Xyooj kuj tau hais tias ua li ntawd os. Los rau hnub tom qab Tsim Xyooj kuj tau hu xov tooj los rau Nkauj Nyuam hais tias, hnub no koj mus dab tsi os? Nkauj Nyuam kuj tau teb rau Tsim Xyooj hais tias, hnub no peb mus cog qos muag no na yom. Yog li ntawd Tsim Xyooj thiaj li tau teb hais tias, yog li ntawd koj ib leeg xwb los leej twg thiab os? Kuv thiab kuv ib leeg xwb os. Es niam lawv nyob zov me nyuam ho kuv ib leeg nrog lawv mus xwb. Es lawv ob peb leeg os, tab sis lawv cov txiv nrog lawv mus thiab es koj txiv koj mus lawm tsis muaj leej twg nrog kuv cog es kuv ib leeg xwb. Tsam kuv cog tsis tag lawv mus tsev lawm kaw tsis tau luag thiab kuv rau rau siab kom kuv yeej lawv hov. Ces Tsim Xyooj txawm teb rau Nkauj Nyuam hais tias, koj niam maj mam cog, lwm hnub kuv los wb mam li cog ua ke nawb. Ces Nkauj Nyuam tau teb rau Tsim Xyooj hais tias, ua li ntawd. Thiab Tsim Xyooj tau hais ib los rau Nkauj Nyuam hais tias, kuv tuaj txog hauv nroog no, pom tej tab laj kiab khw muaj sawv nyiaj sawv kub ntau ntau kawg nkaus li os. Yog hais tias lwm hnub kuv los, kuv tau nyiaj no kuv mam yuav ib txoj saw kub los rau koj nawb. Ces Nkauj Nyuam tau zoo siab heev li, Nkauj Nyuam tau teb rau Tsis Xyooj hais tias, ua li ntawd os koj txiv, yog lwm hnub koj los, yog koj tau nyiaj no ces koj yuav ib txoj los rau kuv nawb los. Ces Tsis Xyooj tau teb rau Nkauj Nyuam hais tias, ua li ntawd nawb, koj nyob es maj mam ua tag li cas los yuav li ntawd, kuv los kuv mam los nrog koj ua, tag kis xwb kuv twb los lawm no. Ces Nkauj Nyuam kuj zoo siab heev li. Hnub ntawd nws rau rau siab ua teb ib hnub, yog li ntawd nws kuj tau muab nws cov qos cog tag mus lawm. Yog li ntawd tag kis nws thiaj li tau hu xov tooj lub sij hawm thaum 12 moos uas yog hnub Tsis Xyooj hais tias nws yuav los tsev ntawd. Yog li ntawd nws thiaj tau hu xov tooj mus. Yog vim li cas 12 moos lawm tsis hnov hu los, yog los lawm los tsis tau. Nkauj Nyuam thiaj tau hu xov tooj mus, hu npaum li cas los tsis txais li, hu npaum li cas los tsis txais li nyob rau txhia txhia hnub no mas hu kiag xwb ces txais lawm, hu kiag xwb ces txais lawm, tab sis hnub ntawd no ces zoo nkaus li Nkauj Nyuam hu Tsis Xyooj kuj tsis txais li lawm, vim tias thaum Tsis Xyooj yuav mus zoo li Tsis Xyooj kuj hle tau ib co khaub ncaws rau Nkauj Nyuam hais tias koj nyob koj ntxhua kuv cov ris tsho. Yog li nws kuj tsis khoom ntxhua li thiab, nws niaj hnub mus ua liaj ua teb ces nws tsis khoom los ntxhua Tsis Xyooj cev khaub ncaws li. Yog li ntawd hnub ntawd nws thiaj li los muab ntxhua, vim hnub ntawd yog hnub Tsis Xyooj yuav rov qab los tsev, nws thiaj tau muab Tsis Xyooj cev khaub ncaws coj mus ntxhua. Thaum lub sij hawm nws mus ntxhua ntawd, nws kuj tau hais tias nws nco Tsis Xyooj kawg nkaus li, vim nws muab cev khaub ncaws coj los ntxhua, nws tau nco nco kawg nkaus, nws tau poob ob peb lub kua muag lub sij hawm thaum nws mus ntxhua Tsis Xyooj cov khaub ncaws ntawd. Yog li ntawd ces txawm hu xov tooj tsis tau hnub ntawd rau Tsis Xyooj li lawm. Yog li hu hu mus ib pliag thiaj li hu ntsib rau cov tib neeg uas tau muab Tsis Xyooj ntes mus ntawd lawm. Yog li ntawd thiaj li tau mob Nkauj Nyuam lub siab heev li. Yog li ntawd hnub no Nkauj Nyuam thiab Tsis Xyooj nkawd txoj dab neeg los yog tias txoj neej neeg tau los xaus li no xwb, tseem tshuav ntau ntau mus uas nkawd txoj neej neeg tseem yuav xaus mus li cas, thiab tseem tshuav qhov hais tias thaum hu mus lawm ntsib lawv cov neeg uas muab Tsis Xyooj ntes ntawd tshuav li cas nawb yom. Ces hnub no kuv kuj los muab hais xaus li no thiab, yog hais tias nej cov phooj ywg los yog kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej kuj nyiam txoj neej neeg ntawm no thiab no ces nej pab soj qab taug lw kuv Duab Thoj los yog Dib Thoj channel ntawm no, kuv yuav muab piav rau peb ib qho zuj zus mus seb thaum kawg Nkauj Nyuam thiab Tsis Xyooj nkawd zaj neej neeg los yog nkawd txoj kev niam txiv sib hlub yuav mus xaus li cas nawb yom. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej soj qab taug lw los saib kuv thiab los mloog kuv txoj neej neeg ntawm no. Yog hais tias nej kuj nyiam thiab no los sau tuaj kuv muab piav los yog muab tham pub rau nej thiab. Yog li ntawd hnub no kuv los muab tham xaus li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv nawb.